De nengka nahitung itu harta waramparangnge agama, de nengka nahitung. Iyami narekko massidakkanni waramparammu nappai terhitung. Engka ga gunana waramparangnge ko de nipake? Tidak ada. Itu kare. Jadi namo 100 miliar dita, 50 otota, ko monro bawangi, agama tidak menghitung, justru beban. Tapi iya ko ninrangi tauwe napakei, baru didapatkan. Makanya jasa itu. Ilmu paddissengengnge, iya ko idi mi mappunnaiwi, itu tidak berpahala. Namo tisseng maneng paddissengengnge ki lalenna lino, de to gaga palanna, kecuali dimanfaatkan. Wedding jaji idi pakei atau tauwe pakei. Nappai make pelang. Makanya mega tu tau istilahna, Bu, makkeda harta tidak dibawa mati. De memang to nibawa mate ku idi me bawai, tapi iya ko talengngi te nabawangi pasti tabawa. Itu ko kuncinya. Makanya aja lalo tamasekke. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya ko engka wajujummu bunga muelli, langsung mupake massempajang. Langsung pake massempajang. Kenapa? Karena itu langsung berpahala. Engka makkomiro. Engka pertanggungjawabanmu makkeda, purani atu pake massempajang. Dan pakaian yang langsung dipakai sholat itu de naburu iya tu wajujue nengka passelena. Saya pernah tes itu, Pak, de welli waju-waju. Makkeda meka mitai. Saya tidak beli pakaian. Dan betul, Pak. Setiap kadang saya keluar dikasih baju, dikasih pakaian, maka de metto naburu baju ko maki. Iya. Saya pernah tes makkedaka, makkeda wesa prinsipku de. Iyana de welli baju-baju pasti malusa iya nappa engka pattolana. Dan ternyata tidak. Itu barakka. Tenengka pakeammu tapapake massempajang, insya Allah. Kemudian, iyarona perjalanan alena almarhumah itu di alam kubur. Sekarang alam kubur itu sebenarnya kan dua alam di situ. Yang pertama alam kubur, itu tempatna te ilemme. Alam barzah itu adalah dinding kuburan, paddenrinna kiburu'e yang tembus pandangannya ke dunia sekaligus tembus ke alam akhirat. Makanya disebut barzah. Barzah itu kan tirai. Ya, ko makkedaki tirai, paddenring tapi tembus dengan ruangan berikutnya. Jaji iyatu ko paddenring okko nappa itarikiang okko, tania tirai asenna. Gorden. Tapi iya ko engka ruangan ilaleng, ada ruangan di dalam, ruangan di luar, kemudian dikasih kain di tengahnya, itu namanya tirai. Bahasa Arabna barzah. Bicara ogina sampirang. Makanya makkeda itu kiburu ya alam barzah, nasaba dinding kuburan itu tembus. Karena dia menggunakan pandangan ruhnya. Tania lahiran mata mallahiranna napake. Makkeda tembus ke pandangan ruh, ya tembus, Pak. Pandangan ruh itu tembus tanpa melewati, tanpa terhalangi oleh tembok setebal apapun. Makkeda pekko carana? Nah, maka gampang dibuktikan. Iya ko matinroi tauwe nakatulu-tulu, makkita lettu Jakarta. Padahal tattutu matanna ko matinroi. Begitu. Biasa ki ita tele talo Jupandang mabbalanca, Pak. Idafi itu yang berjalan. Tapi iya ko tau panrita e, wita gurutta ro, najelaskangi makkeda idafi dengan qadim itu hampir sama. Tapi idafi ini bisa berada di suatu tempat, watakkale imonri lao. Walengi contoh supaya magampang kita paham. Biasa tu engka onrong tonroi tama, makkedaki semakku biasa katulu-tulu lettu okkoe. Nah, biasa. Logi mappenre botting atau ke kampong tonroi atau engka gaga tajama, makkeda sama seddi pura katulu-tulu jama-jamangnge. Biasa ka semakku biasa seddi katulu-tulu. Kayaknya saya pernah bermimpi begini. Kayaknya saya pernah sampai di tempat ini. Sebenarnya ruh kita sudah ke situ. Watakkalewe imonriwi. Biasani lettu ruhta. Sebenarnya kita sudah pernah ke sana. Makkeda maneng ke malala lettu koro. Magampang, Pak. Gampang sekali koneksinya ke situ. Sekarang saja bisa. Makkeda pekko carana, video call ni gare. Video call ni gare lao Jakarta, tennang kake ko Jakarta mabbicara padahal engka moki ko mai. Padahal aga ipake, layar tidak ada kabel. Kenapa bisa ada suara di situ, ada gambar? Itu karena pakai dimensi. Ini yang orang tidak kaji, Pak. Seandainya nabukka itu, ya, rahasia tasawuf itu terbuka. Cuma saya tidak bahas itu. Yang jelasnya tapahangi, makkeda dimensi itu yang dibuka ulama tasawuf. Pak, iya mega tau pasala, iya makkeda kemana siaseng. Karena ndak tahu. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle bisa berada di dua tempat dalam satu waktu. Ceramah di Pinrang dan ceramah di Pangkep. Itu kita kan bisa sekarang. Kalau video call bisa berada di Makkah, bisa juga berada di sini. Coba. Itu ilmiah sekali tuh. Ulama tasawuf itu ilmiah sekali, Pak. Cuma de minrulle dapi paide. Nasaba maga yang dia pakai itu bukan media. Tania HP napake. Aga pale? Itu nurnya. Sapa lebih to katulu-tulu itu. Kau watakkalena engka yokko, tapi manessa nita alena ko Jakarta mabbalanca. Dan dia lihat jalan di situ, dia lihat. Nah, begitu. Tapi yang begitu kadang tidak sadar. Apa iya tu tau katulu-tulu, iya panisseng alena katulu-tulu ko moto, kaga tau matinro misseng alena katulu-tulu. Kade gaga to? Karena ruh masih terikat. Tapi tacoba gere massu pole okkoro. Wah, itu baru didapat kalau itu. Nah, itu juga yang dipakai ulama, perjalanan yang jauh bisa dekat. Ko maneng itu napake. Tapi aja na tagguru iyaro. Yang penting massempajang. Ada ranahnya ulama kita di situ. Kemudian, iyaro ko kiburue kan onrong mattajeng. Dosae terhenti. Tapi pahala bisa jalan. Ah, iyana melo walengi. Tania untuk orang meninggal ini, itu untuk orang hidup. Iyaro idi, saya sampai hari ini masih kadang sangat sepakat dengan ucapannya jamaah tabligh itu. Dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Tena pahangi itu jadi musibah, Pak. Itu bisa jadi musibah. Iya ko nangga'i makkeda iya paniaseng ibadah narekko massempajangi tauwe jama-jama lino de gangka'na, maka itu sudah musibah besar. Tau sala-salanna iya tu. Makkeda gurutta kegemu tau sigilingang otakna iya tu. Ko nangga'i makkeda iyaro jama-jama linoe untuk linomi, iya paniangga akhera ko pakasiwiang, oh, musibah. Okkoni tu tassala ladda tauwe. Ya, ko natafsirkangi makkoro makkeda dunia ini sementara, akhirat selamanya. Namotivasi te makkeda sempajang no aja na maladda motivasi linomu, palokko maneng agama, oh, itu keliru betul, Pak. Saya sering kasih tahu, saya kasih tahu, iyaro sahabatna Nabitta kasiasi sisenna magguru agama, mancaji sogi. De nassempajang jolo, de gaga-gaga najama, sisenna massempajang, magguru agama, menre dalle'na. Tidak ada jadi miskin, justru selalu naik hartanya. Tapi iya ko engka tau sogi nagguru agama nancaji kasiasi, berarti sala-salangi. Tania agama yang salah, alena salah paham. Ya, mesti dia tahu. Makkeda iya ko engka tau tentram sibawa benena, makanja sibawa keluargana, sisenna magguru agama, sisala-salami sibawa keluargana, berarti masalah itu, berarti napahangi agama. Tania agama yang salah, alena salah paham. Iya. Nah, begitu. Iya ko engka tau wettunna sebelum magguru agama, makanja silaturahmina lako padanna rupa tau, sisenna pura magguru agama napasalamana tau, sala-salangi batena magguru agama itu. Suro magguru pemeng. Iya, penting diluruskan itu. Pamega tau makkokko magguru agama, anggotana meni naseng anggota. Dena namelo sigaru ko tania anggotana, ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. Kega massu'na sitonganna, coba kita anukan. Iyaro lino kan onrong millolongengngi akhirat to. Makkedai tau panrita, iya tu lino addara-darakanna sori monri. Jaji kega na akhirat kekal, kega na selamanya, kega sementara. Coba re. Na iya lino addara-darakanna sori monri. Iya ko meki pahangi makkeda jama-jama linoe sementara mi, agamai mi, sempajangi mi selamanya, sala-sala ladani. Na iya mi lino yala addara-darakang okko sori monri to. Berarti lino ijama untuk lolongengngi sori monri. Makanya yang perlu diluruskan itu tiga. Yang pertama, niat. Iyanatu nengka istilah sempajang teppettu, ko maneng mitu monro. Kega, iya ko suju ko paccappureng sempajang loro, niakan memangngi untuk massempajang assara. Apa niat sempajang sibawa niat melo massempajang de napada tu. Iya niatna sempajangnge okkui katabbere'e, iya nia'e maelo massempajang okkui suju paccappurengnge. Iya ko muniakangngi ko massempajang loro ko, suju paccappurenna sempajang loro, muniakangngi untuk massempajang assara, berarti allalengemmu pole okko loro lokko assara'e laihitungngi perjalanan menuju sholat. Iya ko mate ko okko tu pallawangenna loroe, berarti namateiko allalengeng sempajang. Itulah makna hadis Nabi, umatku adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Iyanatu nakkeda tau panrita riolo, namokko ka galungnge mate, namate to ka sempajang. Karena dia sudah niatkan untuk sholat. Iyana riaseng sempajang teppettu. Pada mui tinro e, Pak. Iya ko matinro bawammi, de' ka talolongeng, tapi tacoba gare. Engka tu tinro terhitung sempajang. Makanya kada annaumul alim khairum min sholatil jahil. Tinrona tau panrita yase inaiya sempajanna tau bodoh. Coba kan. Tapi aja tersinggungi. Ya ko salah paham itu bahaya to. Tau makkeda maneng ka yase appalanna tau matinro ini tau massempajang. Memang, Pak. Ya nengka tau massempajang tuli kajili-jili mi. Nggak begitu? Kega madosa, Pak, tau matinroe sibawa tau massempajangnge, ko tau massempajang kajili-jili, engka ga dosana tau massempajang, tau matinroe? Kan de' gaga to. Annaumu tarkul haram, engka ga dosana tau matinroe? De' gaga. Ya ga tau matinro madosa. Tapi tau massempajang wedding jaji madosa, ko makere-kerengi mangkalinga imangnge maka lampe bacana cia roko. Padahal massempajangi. Iya. Coba. Iya. Makanya engka ko Facebook itu naleppa sandala imang, ini kesure malampe ladde bacana. Di masa Umar ada, Pak. Engka tau mappangupu sempajang mangaribi nalai surah Yasin napalettu, lai leppa ento. Pas pura mabbere sala tapi leppa pole yolo. Memang tidak boleh. Jadi, iya tu ampai, Pak Bu. Ulama kita apa mengatakan begitu? Kega tinro mancaji sempajang. Tinrona tau istirahat e melo moto massempajang. Makanya ko meki matinro taniaka metui, makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud. Siaga ettata matinro itu diniatkan tidur untuk sholat. Iyanatu tinro makkeappala. Coba deh. Jaji aja takkeda iyana tinro tede kappalanna, iya ko de mupahangi. Iyami ko makkeda meka matinro masija supaya moto manonton paggolo, ya ko to mitu mulolongang. Kan begitu. Jadi polokko mi niat, makanya niat itu diletakkan Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam hadis Arba'inun Nawawi itu di hadis pertama. Coba. Pammula memang toi nasaba penting iya niat e, Pak. Okko mi kuncinna he. Massempajang sunna te ko donrakang, massempajang sunna ko donrakang, massempajang tu ko donrakang. Pada-pada rokokna, pada-pada sujudna, pada-pada donrakang. Tapi salatnya bisa beda karena niat. Wedding jaji sunat tahiyatul masjid, wedding jaji sempajang sunat toba koe, wedding jaji sempajang sunat jenne. Niatna mi bedakangi. Pada-pada mui rakaatna. Yang membedakan kan cuma niat. Makanya niat itu yang menentukan segala aktivitas. Pada mi itu cale'e, ya ko lai mabbage-bage sembako. Malai werra, nappa mala tarigu, mala gola kasi, mala lipa, nappa nantaraka tau kasi-asi, nappa nataroka de tabe. Engka pabbereku he, meka mancaji cale, tallau doangengnga, mudah-mudahan barakka'na passidakaku e, nawedding napasiruntu hajjakku Puang Allah Ta'ala. Tania passogo iyaro. Aga pale, itu sedekah dan itu dibolehkan dalam agama. Iyami ko makkeda engka muala he, nomoro 4 tu nomoroku toddo matu, iya ko de mutoddo lo wala tu pemang. Ah, itu passogona itu. Bedakan itu, Pak. Kadangkala te nengka nabbere tau tappa makkedani, passogo, padahal tidak. Kenapa Rasulullah mengatakan orang yang tidak punya keturunan, cari tujuh orang miskin di hari Jumat kau sedekahi. Sappa ko pitu tau kasiasi ko Jumat musidakkai, musuro millau doangekko, karena tujuh orang miskin berdoa mengalahkan 40 ulama. Magi di cale'e de talo sappa pitu tau kasiasi tasidakkai, nappa nasuro millau doangengngi. Nangka naro haddese'na Nabitta makkedae. Na tania battau de ganakna, bettuanganna iya kongka gaga marejji mucapai lewat jalur itu. Begitu. Itu. Iya mi ko makkedaki passogo, sogo maneng itu namo tu sumbangan ko masigi ko millauki pahala ko Puang Allah Taala passogo tu iya tu. Ko meki makkeda sininna yang membutuhkan, aga senna balasan sogo semua, sogo maneng. Ini yang kadang orang tidak paham, Pak. Jadi makanya ko engka caleg aja ta makuttu mabbere makkeda, "Ade assidekkaki." Aja mita passiccorangi gambara'ta siba nomoro'ta. Ento? Iya, de to gaga caleg ko to. Kepala desa ga? Iya. Iya. Kemudian, jadi tinro to, makanya tidur yang berpahala itu tidurnya orang untuk bangun sholat. Yang kedua, tidurnya orang yang mengistirahatkan diri setelah sholat untuk sholat. Barakna pura massempajang tahajud, makkedamika jolo matinro-tinro, pak matekko ka sedding untuk moto matu massempajang subuh. Itu tidurnya berpahala. Ya ko 5 jangi matinro, 5 jangi makkepelang. Aja tatinro bawang, ya ko matinro bami, Allah, bismillah, matinro mate biasanya itu. De kata lolongang, bayangkangi, Pak, siajangi matinro. Neko sempajatta mi meta reke siajangi massempajang. Lima mi wettu to, loro, assara, mangaribi, isya, subuh. Tallima mi menne massempajang, 5 kali 5, 25 menne. Na de nakenna sijang tengah jang tionri ipake massempajang. Na 24 jang wettu nalengi Puang Allah Taala. Ya ko ruaki jang matinro. Apalagi ko tette serawani to matinro, tette serapi le to moto. Matinro si tette siddi setengana penna nappa moto. Ya tau make to pakonna pulona taung umuru'na, 42 taung matinro. Iya. Namanessa tu megangngi tinrona naiya tuona. Kenroni melo mala palako de nokkoro. Makanya ulama kita itu manata makkeda, jadikan semua aktivitasmu sebagai ibadah. Iyanaro nakkeda, dunia ini sementara, bettuanganna aja muniakang linoi, sininna jama-jama lino muniakang ahera manengngi. Meki jol kesalai bola, iyanatu ampai di bola taugi engka lego-legona, iyaro lego-lego teras asenna, iyaro teras e onroang leppa pakanjaki niae sebelum salai bola. Iniakangngi lo sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala untuk wija-wija, untuk keluarga, makanya Nabitta, "Man kharaja fi baiti," nigi-nigi salai bolana untuk lo sapparangngi dalle halala keluargana, maka setiap langkahnya dinilai sebagai jihad fi sabilillah. Iyami ko makkeda melo pasaya masappa-sappa di nangka kemajarang arisang, urusu arisang mi kan kamate. Kan begitu. Tapi de to gaga ko buto. Iya, mesti luruskangngi, Pak, nasaba tassalaki tu. Okkoni na mega tau kehidupan dunianya ka de gaga angkana. Makanya niat pokok. Niat mi pokok. Jadi okko mi tu monro, meki salai bola, meki maga, ko maneng mi tu. Jadi itu agamae sebenarnya naarah kami jangan hitung dunia karena de gaga angkana lino. Ikut semua untuk akhirat. Iyanatu nakkeda iya ko mulellungi agamamu, maccomo tu linomu. Iya ko mulellungi linoe, de tu naccio agamae. Ka iya ko muniakanni untuk akhirat, pasti maccioni lino to. Iya mi ko muniakangi lino, de tu naccio akhirat. Iya tu. Jadi jangan, ini penting ini, luruskan ini, Bu. Pakanjaki jolo ye. Okko ini jolo me pakanjaki. Okko maneng mi tu monro. Iyana makanja itu, insya Allah. Jaji aja takkeda iyaro nitae makkeda loi masigi e, agi paccarama makanja apalanna, belum tentu. Aja takkeda simbol agama na makkeda agama ni ro, belum tentu. Iya ko gara-gara mpallo mi nalao maccarama pajaiwi, de kan nalolongeng. Iya. Betul, Pak. Jadi dena, iyanatu ampai ati makarejing urusatta siba urusanna Puang Allah Ta'ala. Makarejing iye. Iya mi melo ipattuju. Aja kan makkeda massarubani magani agama naro naurusu, belum tentu to. Wedding jaji rapa songkokna maloppo sarubanna tapi lino mi nalellu. Iya. Iya mimpai lo maccarama pa gara-gara ampallo, iya ko de nialeng ampallo de nalao. Kan begitu. Coba gare tapikkiriki ni. Jaji iya tu ampai, Pak, makkeda iya tu jama-jamanna te mattukangnge magai, Pak, de barakka loppo iya tu. Maka tu tau nasa jama-jamang anu, de. Aja takkada ustaz pa nappa yaseng jama-jamang agama, de. Justru matanre appalanna itu mattukang batu itu. Kemudian dia siapkan untuk keluarganya, untuk anak-anaknya itu napake massikola, dia biasa barakka'na itu apa magai assele pusa'na nala, ya ustaz e maderri dicelengeng nala. Kan begitu. Mesti palempu, Pak. Jaja mo tanga makan, makan jala ada zaman ustaz e belum tentu. Loi maccarama, isa'na celengangnge dipulekega, dina anak yatim e, dina anak fakir miskin e, napatamo ko celengangnge, sisa pangelliwerra'na, nasaba melo mite masigi'na makanja, sisanna yulli ustaz e maccarama, pariang pallokangngi nappa yaleng, nappa nallia basso. Kenapa namanya gare? Kadangkala itu, Pak. Jadi, kadangkala kita ustaz itu jangan merasa mulia, makkada, "Wah, ya si ka mappaguru mako," tapi iya. Ini kita selalu diingatkan. Jadi, itu ampai apa makkada kadde, assele pusa'ta anu halal mabbarakka itu. Aja takkada ustaz pa nappa makko, anu pa nappa makko, tidak. Iya. Makanya kalau berdoa itu tillau doang maneng itu, Pak. Aja naleta batti lo doang, apa mega to tu tommi lo doang, kumanami cappa'na, baineku, anakku, lakkaiku, kumana mana. Iya. Doakan orang lain. Magai, dena mungkin manre werra tae, Pak, ko dena dupa se paggalung. Makkeda di pagawai e. Ko leta mi tillau doang, ko dena dupa se paggalung, kende melo melli werra. Masa gi manre loka ko utti ko de naduppai uttina pa darae. Makanya doakan, eh Puang, tapasiruntu'i dalle halala'na pada atammu. Tapassalama'i sininna isa'na taneng-tanenna. Illau doangengngi makkoro. Aja natuli kumanemmi, lakkaiku, baineku, anakku, awe, paddoang apa ponco'na. Iya. Ini penting, Pak. Maka kenapa? Kalau mendoakan sesama muslim, malaikat e millau doangengngi. Iyanatu ampe makkeda gurutta nengka tau de name sogi, suroi rubai paddoangenna, suroi millau doang bali bolana sogi. Malaikat e pa millau doang. Kan begitu. Ini penting kita anukan. Aja nakkumanemi. Makanya Nabi itu selalu mendoakan umatnya. Ulama selalu mendoakan jamaahnya. Iya, aja naleta batti lao doang. Iya ko aleta, ko pilaleng sempajang matu, ko sujud paccappurengngi tillauni okoro. Nah, sesudah sholat, doakan mi orang lain. Nah, makkiro. Aja je napura pa massempajang, nappaki millau doang, terlambat ki, Bos. Iya, Pak, mega to, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Kenapa millau doang? Iya tu make, Pak. Iya, Pak, iya tu paddoangengnge engka wettunna nilaporo esso Kamisi. Iya ko millauki ko Siningngi nappai nacata malaika e, Salasa nacata, Araba nacata, Kamisi nappai laporo. Iya ko Siningngi tillau nacata, Araba millauki nacata. Iya ko millauki Sining sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto, makkeda malaika aga je tu millau. Na depa nilaporo. Nawa-nawai gare. Namutu, aja na to mabela kepala desa na lagi ko engka tau makkeda, "Arenga bantu dompeng." Sisenna baja, depa nila bawa proposalna, millau si masina. He, naiwenni je tu millau ko dompeng, millau si ko masina. Sisenna engka si, millau si paberre, obe. Na depa je nilaporo e. Namo malaika e makko to tu, nakkeda magano tu. So Sining millau sapeda, so Salasa millau motor, Araba millau oto. Na depa nilapor itu dicatat mopi aja. Kan begitu. Makanya doa itu mesti istiqamah aja tuh juga kita-kita. Pangka to to makko tu, le massempajang loro ni tete massapeda nasu, oh, pole to kakasi sapeda pada sepedana nyanu. Isenna lo massempajang asara ni tete mammotoro baru nasu, macinna to ka mammotoro, makkeda malaika e, na sapeda tu na millau, masih millau motoro na depa nilaporo. Iya. Kata namanya, makanya kenapa ada sholat, Pak Bu? Magi nengka sempajang. Iyaro sempajangnge de napake perantara malaika, langsungi. Makanya itu sempajangnge langsung. Iya ko paddoangeng, isaliwenna iyaro. Iyanatu ampai Nabitta, ko engka masalah, nasuro assempajang banno. Apa iya ko sempajang langsungi. Pada ko meki lo Jakarta, weddingngi mangoto, tapi siuleng nappa lettu. Makkeda meka masija-sija ya, kapala wae ni. Tangesso. Makkeda engkaupa ga malessi, kada engkaupa, aga. Appesawaki. Pesawat patajamani. Makkedai melomo pa malessi, iya masijae engka pa attalipongi. Manessani ko mattalipongi. Iyanaro sempajangnge talipong loko Puang Allah Ta'ala, tidak melalui perantara. Apa satu-satunya ibadah de naweddingi campur, sempajang itu. Iya sesa e wedding mo campur, ko to mappuasa na to manonton televisi, de na batal puasa. Tapi assempajang ni gare tanonton televisi, tanna batal. Iya. Kan memang satu-satunya ibadah tidak bisa dicampur, Pak. Nappa ni mesti mangolokoki Baitullah, mesti menutup aurat, mesti engka jenne, ko sempajang. De nawedding dicampuru, de topa nawedding wakkeleki. Iya paddoangengnge wedding wakkeleki, makkeda ko cedde melo doangeng, amarepaka. Ina tu ampe ko engka taloki bure masyara kuburu nangka pu imang okoro pukatte, tappa napodaka doangi cedde. Itu. Kan begitu. Weddingngi titi ko paddoangeng. Tapi iya ko sempajang de na cocok. Iyana tu ampai makkeda Nabitta satu-satunya ibadah yang memang kalau kau kerjakan, saya menjadi jaminan. Tapi iya ko de mujama, angkat tangan meto Nabitta. Aga sempajang. Sebab tidak bisa diwakilkan, Pak. Iya passidakkae wedding makkeda anakta massumbangang selesai. Mau de to massumbang, ko engkani anakta massumbangang, engkani lolongeng. Iya puasa engka yaseng qada puasa, iya ko mate to matoa na de naselesai puasana, anakna wedding mappuasa. Untuk menyelesaikan itu namanya qada. Meki makkaroba indo'ta, anakta makkaro jaji. Haji engka yaseng badal haji. Ko de na tamampu menre Makka nengka dita anakta tasuro hajjengeng, bisa mengambil gelar haji. Anakta hajjengeng, itu namanya badal haji. Tapi sempajangnge de na cocok. Kene jaji, Pak, makanya mi poda balakkai makkeda lono maggalu na iya massempajang loro ko dopa tujui ko ciceng. De na me jaji. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa diwakilkan itu cuma sholat. Karena memang hadapan langsung dengan Allah. Makanya de gaga lalenna tu makkeda, anu mo, anu mo, tidak. Ya ko sempajang, Pak. Ya ko puasa, de tajamai. Engka mopa yaseng pidia ko de nirulle. Ya sempajang de mulle tettong tudakko. De mulle tudangi liuko. Ko de mulle isyarat mupake. Makko memang toi. Jadi, iyanatu ampai tidak ada namanya sistem ganti kalau sholat ko teme tolaiangngi. Pak, mega to tu tau ko engka tau mate nase mega ladde wettu sempajang naliweng. Maji ko mega ladde na de na wajib massempajang. Mate tau e nasalamai masija. Magi nasa mega ladde wettu sempajang naliweng. Rata-rata to tau mabbicara make tu tau de nasempajang. Padahal tidak ada kewajiban orang yang meninggal untuk sholat. Makkedami Nabitta, ketika ruh itu baik, maka dia rindu ketemu dengan jasadnya cepat. Makkomiro, ko tau madeceng masija, melo siruntu. Jadi makanya upasangi kuncinya satu, sempajang. Yang penting massempajang. Makkeda makkomi berarti ko adena mariga, yang penting tajamai. Iya, iya ko engka tau makkeda makkada rutung balalinro dega mulolong ko de misseng-isseng nasempajangi makkodangi kada taniaga pe palolong ko engka nabellang. Engka tu ko engka daripada degaga. Iya. Makkeda makkada rutuna balalinro na dega nulolong, ale mato makkeda makkadaro palolongan itu makkadaro. Begitu. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, itimbang makkapaitang ritimbang anu de enak. Ya ko engka mujama engka itaja, ko dega mujama dega itaja. Ina engka kepala desa dega laporan langsung ku itikkang. Ya ko engka laporan kamu iparessa jolo. Iya ko ko suri monri nangka mo sampajamu. Pako to makkeda, apalagi ko to mabbere jama, manyameng. Makkeda mo maccuri, maka waccuri mange. Malessi mange kada iya waccuri, pa malessi mange, iyanaro waccuri. De na gaga susahnya ko massempajang cadiddiki, le hisab cadiddiki. Ya ko dapa appa mi to mi to pa panrasu-rasu, yo poko to mabbere jama manyameng. Ya nangka dapa arua ko tu napaccioki. Tu kanja'na ko to mabbere jama. Iya ta cadiddi, cadiddi ta tomi lai paressa. Iya na dapa appa, dapa appa tomi. Yo poko to mabbere jama manyameng. Acconi tu ampai makkeda Nabitta, "Salatul jama'atu afdalu min salatil fasi bi sab'i wa isrina darajah." 27 derajat. Sentere lagi ko pitu batterena siba siddi kega masua. Pasti masua i pitu batterena to. Iya ko pitu batterena ka battere mate, taponri tangani gare tanda tuo mopa. Tapi iya ko ciddi batterena na battere mate, dena na tuo to. Makko mati tu ko to massempajang cedidi. Iya ko to pitu mabbere jama nangka pabbejara maggimpe ko tu acci pirabani ko tangana. Tuo maneng motu. Iya nampe makkeda ko de makanja paringaratta lao bani maccillakeng aleta ko te. Iya nakampa dai mange kampa toni. Maga mane de tatama ko tu garisi. Iya, itu saking mudahnya agama, Pak. Kuncina yang penting massempajangi. Iya mi ko cadidi ta melo, tapakanjaki tong apa tu? Kuncinya makanya engka yaseng sempajang sunna ke sempajang parellu, yentu ampe Nabitta sempajang parellu usahakan mabbere jama. Nasaba wajib iya. Yopo sempajang sunna acculeang alemu. Kan makkiro. Itu fatal itu, Pak. Makanya ko engkai mamalessi itu mancaji mana kai mamalessi baccori malessi kita naik matu mamalessi kada imang malessi. Makkiro. Nah, jadi kunci agama itu begitu, Pak. Mestinya kan kita berjamaah supaya dihisab begitu. Aja ni dihisab, tacciddi-ciddiki. Masessaki itu. Pak, kemudian makkedaka onna tinro ye. Engka to tu tinro makkeappalang, tinro untuk menghindari dosa. Iyanatu ampe ku Indonesia engka perkataan ulama, tania hadis, makkeda tinrona tau mappuasa ibadah. Yopi diasengnge tinrona tau mappuasa ibadah, matinro tongengngi. Tette 6 ele pura manre subuh, matinro ni. Iya mana noto sitengana 6 reweng. Apa moto maddareke na sitengah jam mo tu mappuasa. Itu juga nawa-nawai dia. Apa maka dareke. Itu jadi, tapi begitulah. Jadi kadang dalam agama itu, Pak, sebenarnya sesimpel itu. Jadi de tu nama rejing agama, idi mi tu kada rejing. Ya tu kau tuli makkedaka magampang, oh, terlambat ki massempajang. Yang penting okkomi wettunna sempajang tajama. Iya mi ko paccappureng na tonro iya dampeng mi tu. Pak, dosa, madosa ni sitongenna. Pak, mega to tu tau naseng iya naliweng na cedde wettunna makkeda tette 12 natama loro, iyana tette 1 tu dena nasempajangi. Itu orang fatal itu, Pak. Padahal biasa Nabitta makkeda, Nabitta sendiri paui. Iya ko engka tau sempa mopi roko natama wettu berikutna masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai ulunna engka mopi ko wettu walaupun ekornya sudah menyeberang. Iya. Iya ko engka tau massalawa ni te ko masigi sempajang, memang sempajang assara, na depa tassempajang loro, sempajang loro ki masija. Iya pura moro ki roko na bang assara te dena marigaga pa ulunna lo kamopi ko loroe. Namo manikko nangkani ko assarae. Iya, itu masih sah dan itu hanya diampuni dosanya. Memang makkeda Nabitta afdalus salati awwalu waqtiha, sikanja-kanjana sempajang ri pammula wettue. Apa iya ko tappa nolliki Puang Allah Ta'ala tappa tollo, pammase tu lolongeng. Maga je ko engka indo tanappe kada, "Na, tappa engkaki muba, mario." Yo poko kalima pi gora-gora na depi gaga mammekko mi tuli lala-lala di matanna de na mette, kere-kere patu idi. Maka makkiro makko mati tu Puang. Ko siseleni banyo koro, batono koro, batono koro, tuli engka moi monro. Makkoni iyanatu tau, Pak, marejji tu itarima doanna. Pak, ko millau doang, makkeda Puang jolo-jolo. Pak, iya ko bangi te tuli makkeda tokko jolo. Makkoni tu. Itu. Jadi kaidi mato nonroi. Kemudian tinrona ya, tinrona ya. Kemudian engka tu ibadah magampang ijama tapi matanre appalanna. Magampang. Yakkalangi topa tu. Jadi, empai kada iya tu agama yakkalangi pa. Iya ko passidakka kaminang makanja, nulle de mi tulle molai. Pa namo ustaz de to nulle molai. Maega ustaz de nulle molai kega. Iya ko engka tau millau sumbangan, alebbani goncing onro dita. Iya, maraji-raji yo lero. Kada meka millau sumbangan, kada engka goncing onro diku muala, kero onro diku lala lono muala. Maraji-raji ngero pa toli makkedaki mana kuna cappuri ro. Iyawana iyaro engka tingkatan, engka tingkatan ini yang paling tinggi. Tingkatan yang di bawah nengka, aja muissengi makkeda siaga massumbang. Pammessengi dimo ko kantongmu di 100, di 50, di 20, di 10, ko engka celengangnge lalo, kapajja bawang no mukoti silampa atau dua lampa. Jangan lihat, pertama ko celengangnge. Itu Puang Allah Ta'ala makkeda, nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga de tu bilangeng uparewakengnge. Marejji to iyaro, Pak. Maderri di kuigettengi na di 100, yaseng salah gettengi, sorope mattama. Tapi de to nako ko Bone de to, de to. Okko mi kampokku makko. Iya. Jadi, iyanaro hadis qudsi kan ero. Nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga. Artinya kita tidak menghitung. Allah juga akan membalasnya dengan tidak menghitung. Ayo pumi ko yite makkeda 10 sebbu, itu sudah dihitung. Tapi engka kan man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ko molenga cidi wale ko 10. Tu kanjana passidakka pa ikali 10. Iya ko namanfaatkan tau, nakkanani masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Jadi sebenarnya itu ko agamae, Pak, iya ko makkeda sedekah itu umum. Iya ko makkeda infak berarti pasti harta materi. Makanya, tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Jadi itu passidekka tania dui bawang. Namo yillau doangeng mitu te passidekka to, itu sedekah doa namanya. Jaji aja takkeda mabbere pite napesa passidekka de, mendoakan orang itu sedekah. Micawa-cawa cabberu tersenyum di hadapan orang itu sedekah. Iya, Pak, mega meto tu tau, Pak, teppa tadde lasanna ko tu micawa-cawa ki olona. Iya. Tapi aja to sitai cawa-cawaiwi. Pak, sisala tu micawa-cawa, sibai cawa-cawai. Tau mega inrenna. Atau micawa-cawa, macam itu. Itu. Iya, Pak. Iya, mega to makkokkoe, Pak, malasa. Padahal sitongenna ko, iya ko to magguru tasawuf. Saya agak sedikit lari ke tasawuf. Iya ko to magguru tasawuf tu, Pak, Bu. Iya tu tasawuf, de nengka nalite cappa'na tu. Yang dia lihat itu selalu pohonnya. Sumbernya. De nengka nite hasilnya. Ko tasawuf ya guru itu. Makanya tasawuf itu selalu melihat ke dalam, bukan melihat keluar. Ya nengka tau tuli melihat keluar berarti dia tidak, bukan tasawuf itu. Oleh ini contoh. Iyaro pattasawuf e makkeda kega perlu disukkuruki, maliwasengnge atau messoe? Kega tasukkuruki di, maliwasengnge atau messoe? Kenyang atau lapar yang disyukuri? Kenyang. Kalau kenyang yang disyukuri, Pak, sebenarnya keliru kalau dalam tasawuf. Mestinya yang disyukuri itu lapar. Nasaba de na mungkin malunra anrewe muanre ko de maliwaseng. Malupu to? Tidak mungkin nikmat makanan kalau kau tidak lapar. Coba kau makan dalam keadaan kenyang, tanah mapaimi. Air putih itu, Pak, yang air begini itu enak sekali pada saat kita buka puasa. Karena sangat haus. Jadi yang disyukuri itu adalah hausnya, karena tidak mungkin nikmat kau minum air kalau kau tidak haus. Makanya tasawuf itu selalu melihat ke situ, bukan melihat keluar. Makanya Sayyidina Ali ketika bertanya, "Apakah kau termasuk orang bersyukur?" Maka dari sahabatnya, "Ya, betul." Kemudian Sayyidina Ali bertanya, "Bagaimana cara bersyukur?" Dia mengatakan, "Kalau aku diberikan nikmat, aku mengucapkan alhamdulillah, ke aku makan sampai kenyang dan sisanya aku berikan kepada tetanggaku." Maka dia Sayyidina Ali, "Namo asu ko kampungku makkoto tu. Anjing di kampung saya juga begitu. Kalau dikasih makanan dia bergembira. Kalau dia makan ada sisanya dia kasih temannya. Sama ji anjing di kampung itu." Jadi manusia itu sedekahkan dulu baru kau makan. Iya. Itu ampai nasuroki Nabitta, jika engkau membeli, bikin sesuatu, maka masak perbanyak airnya, kuahnya. Nasuroki perbanyak kuahnya, kemudian diberikan kepada tetangga, sisanya baru kita makan. Jadi itu ko agamae, Pak, Bu, patuju jolo tauwe nappa idi. Diberikan dulu tetangga baru kita makan. Jangan makan dulu baru dikasih tetangga. Yupu idi biasa engka paisesa to. Nah, sunnahnya itu memberikan dulu baru dimakan. Itu Nabi Ibrahim kan begitu. Dia tidak makan kalau tidak ada orang dia temani. Nanti dia suruh suapi dulu, kemudian dia makan sisanya. Barakka'na dia dibakar selama 40 hari tidak terbakar. Makanya ko engka tau, Pak, makanja passidekkana gaga nanre, dena marigaga tu ko nakenna musibah. Iya. Itu kuncinya. Jadi sebenarnya kan sederhana aja itu. Agama begitu. Kemudian, makkeda kau nak kunci ibadah kan di situ. Ada hal yang mudah, Pak. Ada hal yang mudah. Kalau sedekah, ya seperti itu, kita tidak tahu berapa jumlahnya. Tapi kemudian kalau sholat, ada juga sholat yang sedikit tapi nilainya besar. Itu sholat sunnah awwabin. Antara maghrib dengan isya. Kalau sudah sholat maghrib, jangan pulang ke rumah lah. Tajama banni rakanna sempajang sunnah. Kerjakan sholat enam rakaat itu dua rakaat satu salam. Namanya sholat sunnah awwabin. Itu antara maghrib dengan isya. Itu Rasulullah mengatakan sama kalau kau sholat 12 tahun lamanya dan diampuni dosa selama 50 tahun. Jadi biasa de temengkala massempajang sunnah, di situ kita pakai, amalkan itu. Itu sholat sunat awwabin. Bahkan ada puasa itu namanya puasa mutih. Puasanya Nabi Adam. Ketika dilemparkan ke bumi, dia puasa 3 hari. 14, 15, 16. Jadi 14 ompo uleng, bulan kita ikuti. Jadi pas 14, 15, 16. Itu ketika Nabi Adam puasa hari pertama itu putih sepertiga badannya. Puasa hari kedua putih dua per tiga. Kemudian selesai putih semua ketika 3 hari. Makanya Nabi mengatakan ayyamul bidi, puasa muti namanya. Orang yang melaksanakan puasa itu tidak cepat tua, akan awet muda. Dan tubuhnya akan selalu fit. Itu puasa 3 hari dalam 1 bulan. Makanya disebut puasa muti. Ya, semua tajama toh. Tidak pernah. Ompo uleng mi, itu bulan uleng mi ita. 14 ompona ulengnge, 15, 16. Itu kita puasa. Tidak menentu harinya itu, kadang hari Rabu, kadang hari Selasa, kadang hari Jumat. Itu tergantung ompo uleng. Itu puasa muti namanya. Orang yang punya penyakit tidak tahu obatnya, suruh kerjakan puasa itu. Insya Allah. Itu puasa muti. Banyak itu, banyak amalan-amalan seperti itu. Apalagi ini kan masih ada bulan Syawal toh. Selesai maneng ni kapang puasa Syawal nih, Bu? Alhamdulillah. Yang belum selesai itu kan tidak masalah. Yang penting puasa 6 hari. Kalau Syekh Atiyah As-Sakari itu yang penting puasa 6 hari di bulan Syawal itu sudah puasa Syawal. Walaupun puasa qada. Jadi, namo mappuasa wajibki qada itu kan sudah diniatkan ikut puasa sunnah. Karena makkedami hadis puasa 6 hari di bulan Syawal. Mega to tu to salah paham. Naseng nigi-nigi mappuasa enneng essona ko uleng Syawal, pada ko mappuasa sitaung bujur. Tau silalona moto iyatu. Itu hadis nyambung dengan Ramadan. Rasulullah mengatakan, siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, kemudian ditambah 6 hari di bulan Syawal, itu sama dengan berpuasa 1 tahun. Kenapa? Karena setiap satu ibadah itu dikali 10. Makanya 30 hari di dalam Ramadan dikali 10, 300. 6 hari di bulan Syawal dikali 10, 60. 360. Nah, dalam 1 tahun itu 360 hari. Begitu hitungannya. Kapo tau naseng mappuasa enneng essona uleng Syawal, pada ko mappuasa ki sitaung, ko tau pusa iye. De na nappuasa Ramalang. Kan jadi masalah. Ini harus kita tahu ini. Jadi hitung-hitungan agama itu jelas, Pak. Nah, itu. Kemudian ini sudah 1 jam lebih saya ceramah. Oh iya, sudah jam 9. Makie. Di bulan Syawal ini ada satu sholat itu namanya sholat sunnah utaka. Sebenarnya sholat sunnah Syawal. Itu sholat sunnah utaka delapan rakaat. Kerjakan itu, Pak. Itu surah yang dibaca surah Al-Ikhlas 15 kali setiap satu rakaat. Itu ada di kitabnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ini sholat sunat, Pak, yang saya sudah 18 tahun mengerjakan. Itu sebenarnya ulama kita mengatakan sholat sunnah karamah. Tapi kalau saya ndak, istilahnya sholat ini kan, Nabi bersumpah sampai lima kali. Yang pertama, siapa yang mengerjakan sholat sunnah utaka ini, kata Nabi, dan dia punya penyakit, pasti ada yang akan datang mengobatinya, baik melalui mimpi maupun bukan. Yang kedua, siapa yang punya utang, wallahi, demi Allah, kata Nabi, yang jiwaku berada di tangannya, siapa yang punya utang, maka dia akan melunasi utangnya. Itu janji Nabi itu. Kemudian yang ketiga, kata Nabi, siapa yang melakukan perjalanan untuk mencari rezeki, nafkah. Makanya ko engka tau melo lo sompa, tasuro lalo kerjakan ini sholat. Dan insya Allah akan berhasil. Itu janji Nabi itu. Jadi saya mengatakan satu-satunya sholat yang Nabi bersumpah sampai lima kali itu cuma sholat sunnah utaka. Itu dikerjakan di bulan Syawal. Bisa digandeng dengan duha. Kalau dikerjakan di waktu duha, niatkan juga sekaligus duha. Tapi bacaan surahnya tidak boleh diganti, harus surah Al-Ikhlas 15 kali setiap satu rakaat. Dua rakaat satu salam. Niatnya itu utaka, usalli sholatu sunnatul utaka rakaataini lillahi ta'ala. Kalau kita tidak kerjakan di duha, kerjakan di sholat tahajud. Niatkan untuk sholat sunnah utaka sekaligus tahajud. Cuma dia dikerjakan sekali, ndak boleh bilang dikerjakan siang, dikerjakan juga malam, tidak. Itu bisa dikerjakan setiap hari. Kalau tidak mampu, ya semampunya saja. Namo ciceng. Itu ada di Imam Qudamah itu kan penulis kitab Al-Mughni. Itu mengobati anak muda yang ada di Mesir itu. Kena kanker mata, biji matanya sudah keluar. Massuni batu matanna. Tidak ada dokter yang bisa mengobati. Tapi anak muda ini melaksanakan sholat sunnah utaka, kemudian tidur di atas sajadahnya. Imam Qudamah itu melihat orang itu di dalam mimpinya dan didatangi Rasulullah, diminta untuk meludahi. Dan itu sembuh seketika. Laitanai makkeda niga burai matammu ke Ibnu Qudamah. Tidak ada yang percaya karena itu jaraknya 200 kilo lebih. Setelah ditanya Ibnu Qudamah, dia mengatakan, kalau dia mengatakan saya mengobati memang betul karena saya bermimpi mengobati dia. Tuh, itu kisahnya itu, karamahnya itu salah sena utaka itu. Jadi, itu di bulan Syawal. Kemudian yang keempat, anakta ko engka mancaji paccarama, suruh kerjakan. Kalau ada anak sekolah di pondok, suruh kerjakan sholat ini. Rasulullah berjanji, Allah akan memberikan kalam hikmah. Dia akan diberikan ilmu laduni itu. Itu sholat sunnah utaka itu. Itu ada di kitabnya Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitab Al-Ghunyah di jilid 2 itu. Jadi, saya dulu dapat ini dari gurutta, kemudian disuruh amalkan. Saya amalkan, alhamdulillah, sudah beberapa tahun. Dan itu luar biasa manfaatnya itu, Pak. Saya rasakan betul itu. Itu sholat sunnah utaka. Jarang orang bahas itu. Yang biasa orang bahas itu sholat, hanya dia bahas puasa sunnah Syawal. Dan ini sholat tidak boleh dikerjakan kalau sudah lewat bulan Syawal. Tidak bisa. Hanya di bulan Syawal. Pas 1 Syawal sampai selesai sudah. Tidak bisa dilanjut. Sempajanna mettomi Syawal. Tapi ya ko engka lasatta na degaga dottoro missengi, kita punya penyakit, tunggu saja, akan ada yang datang mengobati. Pasti itu, Pak. Dan itu janji Nabi. Karena Nabi yang akan suruh orang itu obat. Sama Ibnu Qudamah disuruh mengobati itu anak muda yang di Mesir. Nah, ini makanya Bapak Ibu sekalian, ini penting ya. Sholat ini gampang sebenarnya. Kemudian saya wasiatkan kepada anak-anaknya almarhumah, ziarahi makamnya beliau, ziarahi kuburnya. Ziarah kubur itu penting, Pak, karena mereka melihat kita datang. Makanya ketika Rasulullah mendatangi kuburan, bahkan lewat itu mengatakan, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Umar mengatakan, "Apakah dia mendengar?" Rasul mengatakan, "Ya Umar, lebih tajam pendengarannya daripada engkau. Lebih tajam penglihatannya daripada dirimu." Karena dia melihat dengan ruhnya. Makanya kita dari situ kita tidak bisa melangkahi kuburan. Kenapa kita tidak boleh duduk di atas batu nisan? Kenapa tidak boleh melangkahi kuburan? Kenapa kita tidak boleh pakai sandal selama masih aman? Bayangkan, Pak, kalau ada orang baring kemudian kita langkahi. Bayangkan ketika ada orang baring kemudian kita duduk di atasnya. Bayangkan ketika ada orang baring kemudian kita pakai sandal melangkah di dekatnya. Itu kan adab untuk orang hidup berlaku untuk orang mati. Ini yang orang tidak paham, Pak. Ya, kadangkala menganggap kuburan itu kalau sudah meninggal, mana meninggal, selesai. Padahal Rasulullah itu mengatakan, itu setiap malam Jumat Nabi ziarah. Nanti menjelang subuh baru pulang. Itu sekitar jam 1, jam 2 malam Nabi ke pekuburan Baqi. Dan nanti menjelang subuh baru pulang. Ya, dan itu ziarah yang sunnah sebenarnya. Cuma kita tidak mampu. Pak, namupu imam itu tau. Kenapa ziarah di malam hari itu, di malam Jumat? Karena Rasulullah mengatakan setiap malam Jumat itu ruhnya orang-orang muslim itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya disunnahkan. Itulah sehingga ketika pulang dari ziarah kubur, Nabi membaca dua surah. Itu yang sunnah. Alif Lam Mim Tanzilu dengan Al-Insan. Makanya kalau orang sholat subuh di subuh Jumat, baca dua surah ini. Bukan sujud tilawah yang sunnah, Pak. Ada orang salah paham, bilang yang sunnah itu sujud tilawah. Bukan. Yang sunnah itu membaca dua surah. Cuma kebetulan di As-Sajadah itu ada surah dalam, apa namanya, ada ayat As-Sajadah. Alif Lam Mim Tanzil itu kan ada sajadahnya, makanya kita sujud. Bahkan ada ulama fikih seperti Abu Hanifah mengatakan, kalau ada orang sholat subuh di subuh Jumat hanya mau sujud tilawah, itu sholat subuhnya tidak sah. Itu fatal itu. Makanya banyak imam kan dipotong tiga itu. Yang sunnah itu baca dua surah, Alif Lam Mim Tanzilu dengan Al-Insan. Alif Lam Mim Tanzilu rakaat pertama, Al-Insan rakaat kedua. Itu yang sunnah di subuh Jumat. Jadi bukan sujud tilawah yang sunnah itu. Cuma kebetulan di Alif Lam Mim Tanzilu ada ayat As-Sajadah, makanya disunnahkan sujud. Itu yang harus ditahu. Ini kan banyak orang ndak tahu, Pak. Hanya potong-potong saja ini karena makmumnya bilang panjang sekali. Jadi fatal itu. Ini yang penting saya sampaikan, makanya ziarahi kuburnya. Kalau kita ziarah kubur mau siram, ya silakan siram. Bawakan air kemudian kita siram. Nabi itu menyiram kuburan anaknya. Kalau orang mengatakan tidak ada dalilnya, Nabi yang menyiram kuburan anaknya yang bernama Ibrahim. Mengatakan, apakah semua kuburan disiram Nabi? Tidak. Hanya kuburan anaknya. Tapi konsensus Imam Syafi'i mengatakan, segala sesuatu yang pernah dilakukan Nabi walaupun hanya sekali dan tidak pernah dilarang sesudahnya, maka dia sunnah selamanya. Kan itu ji kuncinya. Nabi bacakan talqin kepada anaknya Ibrahim ketika wafat, maka sunnah baca talqin ketika ada orang meninggal. Tapi tidak semua orang dibacakan talqin. Tapi karena Nabi pernah lakukan satu kali dan tidak pernah melarang sesudahnya, maka dia sunnah selamanya. Kan begitu ji. Itu ji kuncinya, Pak. Makanya Imam Syafi'i itu kunut subuh. Ketika ditanya, "Kenapa kok kunut subuh?" Dia mengatakan, "Nabi kan pernah lakukan dan tidak pernah larang sesudahnya. Maka ketika Nabi pernah lakukan, maka itu sunnah selamanya." Selesai. Kan itu aja. Jadi dalam agama itu simpel. Ulama-ulama kita begitu, Pak. Cuma sekarang bid'ah, masuk neraka, itu empat hal. Tapi tidak ada ji di Bone. Saya kira ini yang penting saya anukan. Mudah-mudahan ini kita pahami. Sebenarnya saya kasih tahu anak-anaknya, kenapa saya suruh ziarah kubur. Saya kan dulu, Bu, terus terang, saya orang yang paling malas ziarah dulu. Nah, saya kan prinsipku makkeda, ah, na iya ko ka masigi e, na makanja nonrokku massulekka ka, pura na massempajang, millau doangengngi na lettu mato. Okko ka kiburu e lo millau doangengngi lettu mato. Apa rasa-rasa lo kiburu e maka cocok ko, ko banna masigi e manyameng. Kan biasa begitu. Kalau pakai analogi toh, nanti dikasih tahu sama guru, "Eh, ndak begitu, Nak. Seandainya doa cukup, kurang apa doanya Nabi? Kenapa Nabi disuruh ziarah kubur? Kurang apa doanya? Belum dia angkat tangannya, malaikat sudah tunggu. Bahkan dia diminta yang berdoa. Tapi kenapa mesti masih diminta datang ke kuburan? Karena orang yang meninggal itu ingin bersilaturahmi juga dengan keluarga. Makanya ziarah kubur itu menambah iman. Natambai meto teppai ko tette siddi wenni to lokki buru ceddi. Tattamba meto teppai. Pak, pasti makkedaki, makkoto matu ko mate. Yupi di lo massiara kubur marombongan. Kele-kele, nappa lo tomi masselfie. Millau dong. Foto dulu, foto dulu. Nappa makkeda mudah-mudahan dilapangkan kuburnya. Aga lapang. De mullau doang. Ini penting ini. Saya kira ini yang penting saya sampaikan, mudah-mudahan ada hikmahnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.